uva kagel hi, tamtah vei Jesu pen hi kum 10, kum 100 ihin sei u ahitan. Isei jing nau hin, iseidoh kha lou mun phabep khat hi tuthah hin kalunga kilang in. I Bible chang simnauva chu phat jousea isim u hi, bung 5, Micah bung 5 chang 2 lai hi. Vo Bethlehem Ephrathah, Judah gamsunga khoneo pen hijongle chun, nasunga kona Israel vaipo ding khat kapensah ding, aphunggui jong khanglui lai peh a toh kisumat ding ahi, ati lai pa hi. Christmas hi tabanga isim u. Hinla isuhmil u simdoh louva um khat hi, Micah bung 4 chang 8 lai hi. Vo Jerusalem, kelngoi chingpa banga Pathen in amite achin jingna mun, nalenggam dinga khopi lenpen mun nahi kit tei ding ahi, ti hi akile thah pa hin hiti chun aseiyin. Akile dan, King James a kile dan toh hin chakhat kibah louna umin. Vo nangma gancha ho insang Zion chanu umna kuldet, nahenga hung lhung ding ahi, navaihomna masa gam chu hung lhung ding ahi, lenggam chu Jerusalem chanute henga hung lhung ding ahi, ti chu Thadou ho Bible pa chun akile kit in, amaho King James Version toh kitoh jep khat banga. Hiche laiya Bible chang ni kahin sim hi khat ahi. Bible kile jouse hi adih chet, apha pen tah ti chu um jong, adih mong mong perfect kiti hi umlou ahi. Version tampi ineinauva hi, eiho jong version ni le thum inei pau hi Pathen thangvah u. Hiche laiya kisei khoh tah khat hi, bung 4 chang 8 in asei hi, Vo Jerusalem, kelngoi ching ho in kelngoi avetnau insang, tia asei. Ipi ana mang hitile, Jesu penna mun aholnauva hi, Bible in asei chu Ephrathah, Bethlehem Ephrathah hiding ahi. Chule mun dang dang a Bethlehem, Bethlehem tia kisei. Hiche laiya Jews mi Bible scholar Alfred Edersheim kitipa hin lekhabu khat ana jih in, The Life and Times of Jesus the Messiah ti khat ana jih. Hichepa lekha jih a hi ipi kimudoh thei ham itile, ama ahol gil pen a hi amudoh chu Migdol Eder kiti Hebrew pao a kisei, English a Watch Tower of the Flock kiti e. Kelngoi chingpan kelngoi achinna insang kiti e. Kelngoi chinna insang kiti hi hoilaiya um ham itile, Bethlehem a kona hi akhopi china hi phaijang lentah um a, phaijang abol lai dom khat a hi insang khat kisa a, hiche insang chunga hi kelngoi ching ho loi chun jet le ve, kelngoi lha jouse hi avet thei. Kelngoi lha jouse hi avetna, amu soh kei thei, gancha, sahang kiti hon kelngoi atha got ham, mat got ham jongle, agucha khat in kelngoi amat got jongle, gal a mu theinau insang khat kisa e. Hiche insang hi kimohsah ahipon, hichea chu thempu akoi uva, Jerusalem a hi kilhaina gantha hung ngai phat a chu kelngoi chinggun koi hung ngai. Nahet diu chu Samuel thotkhana bung 17 chang 15 toh, Lengte khatna, Samuel khatna thot kiti chu kasei kei ding. Samuel khatna bung 17 chang 15 nasim un lang, chule Lengte khatna bung 8 chang 63 lai nasim leu chun, nikho khat keuseh a jong hi kelngoi 120,000 akithat doh e atiuve. Ga ngaito leu chun, Kelngoi 120,000 nikho khat a kitha doh le, nikho ijat kanglou hel a hung kithat ding tam ti chu igel a ahile, kelngoi chu hoilai a lah ding ham ti hi ilungdong ding. Jerusalem mun a hi phatecha kilhaina gantha aum phat na, maicham kisemna kilhaina aum phat na chu, thempu ho hin business tabang ahitai che ahi. Kelngoi chu kanglou hel a um jing theina dinga chu, hiche Bethlehem khopam a phaijang lentah khat a hi kelngoi achinsah u ahitai. Kelngoi achinsah maimai ahipon, hiche mun a chu thempu jong akoi ven uva. Thempu ho loi chun kelngoi pengdoh tapou jouse hi avetlhah uva, akeng bang a, abiltan adeh keh um am ti avetlhah masat uva. Nolna behel ahi tin chule, pon a jil uva, ganhang kong ati pau hi, eihon voh kong, bong kong ahilou le, kong dang tobang anen be duh dia igel pau khu hilou ding. Songa kisem, kelngoi lupsahna thei khat a hi alupsah jiu e. Achal ho loi chu pumgo thilto a kilhaina a pang ding. Anu ho loi hi chamna satha a pang dinga akoidoh jiu. Nolna lei kilhenna mun chu Migdol Eder kiti, kelngoi chinna insang kiti a chu abol jiu e. Hiche mun a chu thempu jong um, hiche mun a chu kel ganhang kong jong chu kikoi e. Kelngoi peng jouse chu hiche mun a chu avetlhah uva, ipi abol uvem tile nolna bei jouse chu phatecha koi tup jiu e. Hiche lai mun chu kisei. Hiche lai Micah bung 4 chang 8 lai hin, hiche lai mun chu akoi. Vo Jerusalem, Migdol Eder. Ti chu kelngoi ching hon, kelngoi achinlhah nau insang tabang. Hiche mun a chu